Phai tongo nini hamjwk kwtal wngwi, phai tongo nini kina kwtal wngwi, phai tongo nini hikni mangbai, phai tongo nini nukhungo khorompui kuplung tubui. Yako kwsak mehendi phului yakongo kwsak palini alda bai nini nokto gulambo busa phaiwane. Phai tongo yago kwsak kufulma thia kanai, phai tongo khorogori hungwi, phai tongo totorao khumtang kanai. Nini nukhungno kwsang thoto bai tidula bagwi. Khanadi tongyoi tini nijorao ang ani bakhani jotoni sai hamjakma borok khorok nei ama babu no yakarei nini hikengkha busai khorok sano poituk khlai angli tini nini nokhungni hamjwk kwtal sinai ama bai babu bini khapangni sajikno khakla bo khorok berawi tongthokni mokol mukti khiklai bidai horkha ano nini nokhungo nono tini ano thia sakni naikolna bagwi yapari horka tei ano bo nono thia sakni bagwi nini nok nukhungno samlinani bagwi nini yak bai ani yak manjowi horka kha khlayo smairiwo nono nini dukhu kosto angbo nanai nini mokolni mukti sakni kolamtei abo ang hunai thia sakni bagwi nono busai hinei matani buskango smairikha nini nok nukhungni borok tongnai rokno joto nono seba khai naikol nai nini amano ani ama nini babu no ani babu nini dada no ani bo dada nini bai no ani bo bai nini manai no ani bo manai khapang kha khologai joto bai no kaham kurungkhe tongnai nang bo smairi diano thia sakno ano nini hikhini gosoi nanani thia sakno hamjak muriwi thangnani